Ja opet moram da biram. Uradit ću to sa zatvorenim očima. Intuicija je te nije izneverila, bravo. Čekaju te sveže krofne iz najbolje poslastičarnice. Kako lepo mirišu. Iskreno, probao bih i ja malo. A što da ne? Kako su slatke, super. Zapravo čekam te. Da, zaboravio sam, izvini. Šta je to? Pašće krofne? Čudno. A gdje je sve ostalo? Tako si nestrpljiva. Uzmi. To su krofne. Blago meni. Hoću još krofni. Nastavi. Konačno mogu da se najedem. Presrećna sam. Tako su mekane. Super. Želim da pojedem što više. Zato moram da se ubrzam. Osjećam da sam se već najela, ali ne planiram da se zaustavljam. Kakav apetit. Ne mogu da mrdnem. Tako sam se najela. Šta je to? Izvinite. Fuj, kako si nekulturna. Prestani, Wendy, ugušit ću se. Slučajno sam, nisam htjela.